Làm thủ tục đã. Ob peb yaam ob peb yaam txawm yuav noj los vov. Qaab kawg. Ntxawm peb noj xwb los cov phooj ywg, qaab kawg. Kuv cov txiv pum me lawm los koj mas. Txiv pum lauj kaub txhaj li nkaus bỏ cái điện thoại của mày ra để tao chụp. Ui, đúng xịn luôn ấy bọn mày ạ. Los puab cov kws ua zaub mov los cov na los. Ua tau qaab kawg tseem muaj ntau yam ntau tsav noj. Txom thoải mái tăng lên mạng no. Poob hwv no taag na. Tej paag tsis tsis qaij yeej taag na. Txav taag. Qaab kawg. Me lauj kaub mov tseem los puab, txhob xyeej peb tej mov me tus neeg ko. Cas mas muab cov txwv txuj rau mas. Muaj txiv muam kaaj, kua txob, dib ntxes, txiv lws, yus tseem tsis ua mees no. Tseem kua me ua mas. Koj ua taag koj muab tam ntxeej tau mas rov qaab ua. Me ua me. Kuv nyob ntawm no kua me. Paaj ua, paaj ua. Kuv tuaj kua me, kuv tsis tau tuaj ua. Ua li, peb noj mov li os. Noj lawm. Peb noj tug Hmoob Dawb noj lawm. Noj me mas, nyob ntxwv noj mam muab me txawg noj. Ua cas twb tam muaj ib lub chaw zoo nyob ho. Muab dlaim ke ci ci ntxeg kiag tag noj nyob.